Today was a very important special day at Asante Mampong. Generally, no, na ye NCC ewo krim. What beba krim from this weekend till next week. Yera, that's a bro say bon so na ye be ye na otweda. And nti na se fata. Sempu ye nti ne ye o se nye nti we se fata. Se yesiesie ye kro ne mu. Nti se bridge ya boye. Na was here to tune your ma, Nina na a cajon, na a was here. Mammy more a year, a manti a one a tree pragia, ewo Asante Mampong, and a jume woman who shame papa, omdom who shame moi, a jume woman say woman a year. And you're no qua, uncran cred, jume kua hodo, security agencies a hodo, and any pa hodo, omdom who shame no. Will be a year enough from dear Emma, a crumu, eating wine, a fit. A sham penifosha to was a movie in the store. No, it was right in order. I will be a in the store at the time 1 year in and apart from maybe a woman ton ru and a beer in me and the fork a cry will be a juma or be beady. Na sabi we the ya here before swandin for womb. I dear by kwame who ye make can once a much no. My more a branch of friends say Ubuntu abaso. When him say dear ama me born abaso ne say no one kasa ne say yen more de wuru say yesisi kromu a no one kasa saa gota kese da attack store nanim ho no wono nko a wotu ne ho si wona wasiesie saa gota nim ene wo sad ne ho hyemu ehwe ye se obeye adwuma ni bi owie wo sad ne car eye kia SSC was a send wura gumu obi a man fu asika bibia but wono asase se gumu e de koye na efe na eso ani St. Monica's Senior High School and afi eye St. Joseph Seminary womo so ne suku mienu a mehu se womo so e de womo ho age dwumadie no bia womo hwe na yesiesie eye Asante Mampong kredua mu asei adawafo dodo no ano womo anfo mo ho anhyem okwo station ho a driver for wo station wo man from one chedwumadi nim enti sukufo nkwada ya bia ne kɔ hɔ no mo a wo mo kɔhwɛ ma ye sansiesie nyina na Beatrice Oware wasian ɔhu sɛ kokɔ bi ya chichiri kokɔ bi hɔ na ene Orlando hɔ no a no sɛ adwuma mrantie ya ye wo sɛ serve wo mo breakfast ebi jibo fruit na ebi jikoko oh Beatrice Oware wasian in fact she's for the people na senior wasidi no ho shame no na ama dwumadie no aye nika na ahomka so abem aninti we ene rundown kakra enye medical kakra wo se medical kakra wo se lorry station and I say transport union ahodo ekromu ano I didn't see much of them nemum transport union back friend Safo transport ene me drew onom no na womo so aye omo de wo ba bi omo gina fefefe kama omo kra de efe ni se decoration kura na omo sa abo wo ba bi omo cars ni gina na womo atwa da sibre picture decorate ho kama ura ka ronsu waya de wa che se ayi esiwa gongon pa aninti we eye round down kakra course so bia na pese ohu se ne dwumadi ne si koye a sei na esi ekoye yebeka se bibia etoto na kwem pepepe ne aka ene se obi kan se ebekoso ato aso sei ya na brano yebehu saa clean up exercise man shada hu church leadership ewo ho se bia mehu asofo Methodist sofo Roman Pentecost man shada ehunu wo mo saa we dey no so to nchen ya store so dodo no a ye cars wo muntum no wo mutum no wo ma adwuma no wo mutum no wo mo adwuma no na I don't know minim say sanitation officers wo krumu a wo mo adwuma di nkofo no bi wo ho a se ne adwuma di ye wo ma mai se akwanya bi wo ha ye be twe wo ma so a yen utilize sa akwanya ni nyina enti we kakra rundown wa ene me de emma sanitation exercise and the course Asante Mampong krum ha sei